Vous êtes arrivé au premier étage. Ouverture de l'ascenseur. Fermeture des portes. Bonjour, Xana vous remercie pour votre participation au programme d'observation. Pour vous équiper de votre tablette en réalité virtuelle, collez vos mains ensemble, appuyez sur vos deux gâchettes et écartez vos mains. En mode bureau, appuyez sur la touche tabulation. Vous êtes arrivé au deuxième étage. Bonjour, bienvenue à bord de la station Centauri, la perle scintillante de l'univers. Moi, c'est Isaac, ton guide personnel et partenaire pour les prochaines minutes. J'imagine que tu es ici pour savoir comment ouvrir cette porte géante sur ta droite. Pour franchir cette porte, il te faut une chose très importante que je possède. Le suspense est à son maximum. La carte d'accès. Et devine quoi? C'est moi qui te la donne. Attrape-la, c'est ton sésame pour un monde meilleur. Si tu veux utiliser cette carte, approche-toi du terminal juste sur ta droite. Insère ta carte et tada! Les portes s'ouvriront. Allez, en avant, aventurier. Centauri t'attend avec impatience. Ouverture de la porte. Allô? Allô? Vous m'entendez? Allô? Allô? Ah, enfin, te voilà. Tu te rappelles de moi? Je suis Isaac, celui qui t'a enfilé la carte qui permet d'ouvrir la porte géante. Eh bien, bienvenue à bord. J'imagine que tu te demandes où tu es, pas vrai? Pas de panique. Tu es installé dans un transporteur en route vers Centauri. Pense à poser tes fesses dans le monde réel, tu en auras bien besoin. Ça pourrait un peu secouer. Si tu te sens bizarre, c'est juste la cinétose. Tu sais, le truc qui te rend malade en réalité virtuelle.
mais rien de grave. Ah, et petite info sympa de dernière minute que j'aimerais te partager, c'est moi qui pilote. Alors tiens-toi prêt et confiance en moi. Le voyage va être intéressant à observer. Jara OS. Vous approchez de la station Centauri. Veuillez vous apponter dans le hangar principal. Bienvenue dans la station Centauri. Vous êtes un nouveau visiteur. Veuillez vous diriger vers l'accueil pour une identification complète auprès de notre androïde. Bonjour à tous, ici le commandant. Au nom de tout l'équipage, nous sommes ravis de vous accueillir au bord du Centauri. Nous espérons que votre voyage s'est déroulé dans les meilleures conditions. Nous mettons le cap sur Cryonis, un système totalement inexploré dont nous ne savons encore rien. Croyez-moi, cela en vaut vraiment la peine. Préparez-vous. Le spectacle est tout simplement spectaculaire.
commandant. Nous approchons à grande vitesse. Système critique. Un manque que nous avons depuis longtemps. Ce lieu, encore totalement inconnu il y a quelques années, est maintenant à portée de main et l'excitation est à son comble. Nous sommes tous impatients de découvrir ce qui nous attend. Pour profiter pleinement de cette expérience unique que nous réserve cette galaxie inconnue, voici quelques réglages à effectuer. Mettez le volume du jeu à 80%, histoire de vraiment vous immerger, et pensez également à désactiver les pseudos des joueurs. De l'hyperso. Propulsion engagée. 5, 4, 3, 2, 1. Arrivé à destination. Analyse de l'astéroïde en cours. Fissure d'explosion détectée au sein de l'astéroïde. Explosion imminente. Explosion de l'astéroïde effectuée. Analyse de la zone en cours. Signal détecté. Préparation de l'hypersaut. Propulsion engagée. 5, 4,
3, 2, 1. Vous êtes arrivé à destination.